Zingkal a hun patna ding dak 10 leh kim hun chiam tung ahihmanin, panna nei leng chi hi a, hong lut lelte leh thawm neilou deuh in a, i dai ding a, Toupa mai ah i kun ding. Ka bel uh van Pathian hing, Toupa tuni'n ka hoihna uh, ka chitna uh hon teh a, na deihsakna leh na vualzawlna tang ding hi leng, Toupa tuni a ka tung ua na hoihna leh na vualzawlnate tang dingin ka tak kei uh chih ka thei uh. Hileleng, na mite leh na minpu na mite ka hih ziak un, kou a dingin thil hoih na it kei a, Toupa, ka poimoh bangkim uh non pia, tuni'n ka khovel uh leh ka khotang dinmunte uh se tak mai leh galmuang lou taka om himahleng, Toupa, na hehpihna ziak a EBC Lamka South Division kum simkhawmpi 18 veina zatna ding a, hun paisa sawt tak akipan a gel a om, a bul hon pansak a, zan a vaihawmna hunte bang buaina omlou hon zousak a, tuni na khawl ni, nangmah biakna leh phatna hun ding sehsate zang thei ding a, na mite mun tuamtuam akipan a hon pi khawm a, tu zing a na inn siangthou a hiai zahte ka hong paikhawm theih man un, na min nate nang ka hon pia uh ahi. Toupa, tu zingin ka lak uah nang hong tel inla, kou leh kou kipahtawi kitawisang hi mai lou a, na thupina lakkhe ding, puangkhe dingte, thugen lasakte tungtawn a, thilpiakte tungtawn a, Toupa, na thupina taklat ahi a, tuate tungtawn mah hong paikhawm mipi, na mi siangthoute'n khalam vualzawlna ka tan theihna ding un, hiai biakna kikhop polam leh sunglam akipan a lungsim ngaihtuahna lamang thei leh thawmsia leh patauh dip kuat lungphawng thei tengteng hon hepkhiaksak a, bangmah buaina omlou a, tua ka pat uh apan a zoh tanpha na Kha Siangthou in hong pawl a, hong makaih dingin, na khut muanhuai leh siangthou a hong kikemsak in, ka Hondampa uh leh ka Toupa uh Jesu Khrist minin na kiangah kong thum. Zingpha. Toupa hoih hi. Toupa hoih hi. Toupa'n hun pha hon pe nawn a, kipak ahi. Tu zingin a biakna hun saulou i zang ding a, tua kawmkawm in a i lungsimte hihsiangthou a Toupa a thupi dan. Lei leh van bawlpa amah ahi a, thil tengteng siamtu amah ahi a, huihte, i nek dite, i muh theihnate Toupa akipan ahih ziakin hi, tu zingin Toupa thupina pe le i chi ahi. Halleluiah, a nang na vanglian. Halleluiah, amen. Hon halhsak nawn in, chi'n a la masa dingin Toupa biakna i na pe ding. Pathian hon phat uh, a it Jesu ziak, amah si in thou nawn tun van a om hi. Toupa i na be zom ding a, la na nihna dingin a, Pathian itna manpha in sia. Tih vual lou in hat hi, angelte leh mi siangthoute'n tangtawn la in sa ding. Ngotui suah giat, tuipi tengteng hi laitui suak henla, vanpi pen hi laipek hi henla, singkung tengteng pen laigelhna hi leleng, huai teng in a Toupa thupina gelh di hileh kigelh seng lou ding chih la phuaktu in a ana gelh hi. Tuzing in a hiai la sa leh i chi ahi. Pathian itna aw lian in sa. Pathian itna aw lian in sa, gen seng vual lou, gen seng vual lou, van kia, laitui tang hen, tung a vanpi, lai bek tang hen, sing leh lou teng, lai kung tang hen, leimin zata, gelchiat hen aw. Pathian in na gelsen lou ding, tua hun tuipi kang zong. Pathian in na gelsen lou ding, tua tung vanpi ei zong. Pathian in na manpha in siang, ei huan lou ding. Moutui suak kia, moutui suak kia, laitui tang hen, tung a vanpi, vanpi, lai bek tang hen, sing leh lou teng, sing leh lou teng, lai kung tang hen, lai kung tang hen, leimin zata, gelchiat hen. Oh, Pathian in na, Pathian in na gelsen lou ding, tua moutui kang zong. Tua tung vanpi ei zong. Pathian in na manpha in siang, ei huan lou ding. Khat sa lai le i chi a. Tua cross a na om hen. Tua lui gal khawlna ka kha a tun mateng. I vekin a Toupa min thupina dingin i ding di aw. Hiai zoh chiangin a thilpiakte latna i nei di. Jesu cross hong dai. cross hon naisak in. Jesu cross hon naisak in. Tuikhuk manpha omna, zaka hing damna tui luang, Calvary mual apan. Tua cross a, tua cross a, ka thupina om e. Tua lui ka phak khawmna, Cross kiang, cross kiang ka kal ding a om. Hehpihna thong mu, tua a zing sol aksi, ka thina hon tanpha. Tua cross a, tua cross a, ka thupina om e. Tua lui ka phak khawmna, ka kha tun ma. Cross kiang a aw belam nou, kei hon musak inla, nisim kei hon kai zel in. Tua cross in hon liahsak. Tua cross a, tua cross a, ka thupina om e. Tua lui ka phak khawmna, ka kha tun ma. Cross kiang ka ngak ding a, lamen leh muang ding e, khang lui piau ka tun ma teng, tua lui gal ngai a om. Tua cross a, tua cross a, ka thupina om e. Tua lui ka phak khawmna, ka kha tun ma. Cross kiang ka kal ding a om. Cross kiang ka kal ding a om. Hehpihna hon mu, tua a zing sol aksi in, ka kim a hon tanpha. Tua cross a, tua cross a, ka thupina om e. Tua lui ka phak khawmna, ka kha tun ma. Cross kiang a aw belam nou. Cross kiang a aw belam nou, kei hon musak inla, nisim kei hon kai zel in. Tua cross in hon liahsak. Tua cross a, tua cross a, ka thupina om e. Tua lui ka phak khawmna, ka kha tun ma. Cross kiang, cross kiang ka ngak ding a, lamen leh muang ding e, khang lui pi Toupa'n thupina tang hen. Thilpiak latna hun i zang hi. Thilpiakte latna i nei ding. Toupa Pathian, o Pathian thupi. EBC Lamka South Division kum simkhawm a 18 veina biakna hunpi nihna tan a, na saptuamte pahtawi thei ding, thilpiak a be thei ding a, hamphatna non piak ziakin, na min phat Toupa, kipahthu gen in pahtawi. Tu sun in a Toupa, na saptuamte kipan in a, ka phal bangbang uh, khawm chia min vuam e, te kipan nangmah gam sung ah na phawk a, kipak taka sawk thei chiat din, na ompihna na kiang ka hong thum ahi. Pa Pathian, local saptuamte'n nipi ni teng a ka tawi khawm zel uh. Sawm a khatte, missionary vaknate, naupang lam a kipan bang, dawrka kipan bang a, antang phamte, huan a, nitha building chak a min vuahte uh ka tawi khawm zelte tengteng uh leh, tuni a khawmpi phungvuhna ding a, na saptuam hong pai khawmte'n hon piak khawm dite tengteng, na min thupina hi ding, na gamzatna hi ding, tuni a kikhawm khawm mite, nangmah toh kipumkhatna, kinaihsemna hi ding a, hon hihsiangthou sak a, hon vualzawl sak dingin, Toupa Jesu min in na khut ah ka hon lan uh ahi. Amen. A phatna la kisakhete leh Toupa itna leh biakna a thil kihihkhiatte tengteng tungtawn in a Toupa'n thupina tang hen. Kipahhuai ka sa a, i khawmpi a diak in a, i tuailai la pawlte manpha thei ka sa a. Siam leh siam ua, tam leh tam thei ua. Galpi kum khat val bang i dou nung a, kaihkun zoh louh tuailai tampi Toupa'n hon piak ziakin Toupa min i phat ahi. Amau teng mah gamgi zul a duty poimohte ahi tu ahi zel ua. Huchih lai in a Toupa biakna phatna ngah kidam hetlou Toupa'n hon piak ziakin a, i thupi sa a, thupina tengteng Toupa i pia hi. I hun pat zan in a kipumkhatna toh kisai genchetna tamlou i gen a. Huai i gente lak a poimoh mahmah chu kipumkhatna i deihtel hilou ahi. Ei ut leh ut louh thu hilou. A ziak i Laisiangthou in a, i Laisiangthou in a gen om a. I lamet kibang, i Pathian kibang, i Toupa kibang, i baptisna tan kibang, huaiziak a thil tengteng a kibang i neih ziak a, ut leh ut lou a kipumkhat teitei ngai ahi, chih gen a. Huan a huai kipumkhatna ngah Toupa'n a saptuam lam pum nang leh kipumkhat a pangkhawm diamdiam a saptuam ding a, khotang bawl a i kilamtouhna ngah kha thilpiak tuamtuam hon piakte, kinaklohna, kisiatlohna, kiphelkhamna ngah i zat hetlouh di hi. Toupa'n a tan kibang lou, thilpiak kibang lou, talent kibang lou hon pia a. Huaite mah a vek a gawmkhawm a i kilamkhawm nang Toupa hon piak ahi, chih leh i zoh nang in a, huchibang kipumkhat theih nang in a Jesu Khrist toh kichimat. Jesu Khrist batna bukim nei a, a tangchinna, a bukimna, huai ei a hong lat chiang in a, huai lang chiat leh kipumkhatna lungtang nei thei ding i hi. Khalam ah Toupa toh kigamla mahmah, salam ah kipumkhat i sawm mawk chiang ei theilou ahi, chih hi i gen ahi. Tuni in a, huai sunzom in a, kipumkhatna dia a man i piak dite, ahihkeileh i hih di, ei lam a pat a leh Toupa'n a hon sinsak i zuih di om a, huaite genkhawm leh, gen in a, kisutkhawm leh i chi a, Philippi te kiang a laikhak, bung 1, bung 2, chang 1 apat in a 11 tan. Philippi te bung 2 chang 1 apat 11 tan i sim di. Philippi bung 2 chang 1 apat 11 tan. Huaiziakin Khrist a thu kihilh ding a om a, itna a kinep theihna ding a om a, kha toh kithuahna, kilainatna leh kihehpihna a om leh, huai lungsim mah pu in, huchibang itna mah nei unla, tup kibang leh lungsim khat nei in, ka kipahna hon hihkimsak un. Kikhenna ding leh kithupisakna ziakin bangmah hih kei un. Lungsim niamlak in, michih in, ama sangin midang hoihsa zaw hen. Na lak ua kuapeuh in ama ading kia en lou in, midang leng en sam hen. Khrist Jesu a om hiai lungsim nei leuchin, amah Pathian bang a om hinapi'n Pathian toh kikim a om thil khiaklah dingin a sep kei hi. Himahleh amah a hong kihih awngsak a, sikha bangin hong om a, mihing bang geihin a hong piang hi. Huchiin mihing mel a hon pua a, a hong kingainiam a, si dingin thu a hon mang a, ahi, cross a sihna nangawn. Huaiziakin Pathian in amah nakpitakin a hihlian ta a, min laklak a min tungnungpen a pe ta hi. Jesu min a mi tengteng a khukdin a, vantung, leitung leh leinuai a thil om tengteng leh lei tengteng in Jesu Khrist, Pa Pathian thupina dinga Toupa ahi chih a phuankhiat theihna ding un. A thutak Laisiangthou sim Toupa'n i tan chiat a din vualzawl hen. I Laisiangthou sim apat in a, kipumkhatna dia i hih di leh i Toupan mihingte tatna dia, eite toh kipumkhat dia a thilhih a hon sinsakte apat in a tuzing in a zillai di en khawm le uthuai sa a. I Laisiangthou sim neu kha a background a vek a gen hilou in a poimoh mahmah ka sak khat om ziakin ka hon gen dia. Philippi laikhak kichi hi Paul in a AD 61 vel lak a Roma suangkul a tan maksak lai a gelh ahi a. Philippi bang, Ephesa, Kolosa, Philemon chih teng Rom suangkul tan lai a suangkul sunga pat a gelh ahi a. Himahleh a mak mahmah chu a haksatna hiam, a gentheihna hiam, nuamlou a sak hiam, a lungkimlouhna lam gelh khol hetlou in a, a gelh tamzaw chu a kipahna, a lungdamna, kipak un, ahihkeileh joy, rejoice chih sappau thumal tamveipi a hon gelh khia. Jail sunga pat a lungkim mahmah, kipak mahmah a gelhna. Huan a a lungkimna thuguk hon gelh a, khatna lametna nei ahih ziak a kipahna. Sih nung, sih di leh hin di leh tel di theilou khop a lametna kipahhuai neih ziakin a. Huan a thilpiak tuamtuam a hihsak ziak ua kipahna leh a lunglut huai mahmah chu Jesu Khrist ziak a thil tengteng hihthei ahih ziak a a kipahna. Huaiziakin a Philippi laikhak hi a lunglut huaina mahmah huai ahi a. Huai teng lak a tua i simna mun hi i Toupa Jesu Khrist in a kipumkhatna nga mihingte tatna na bawl dia, mihing toh kikim dia hong kiniamkhiatna mun tak a gen ahi. Huaiziak a kipumkhatna kichi hi kiphahniamna, dinmun ngei a ding hilou a, neu kha kiphahniam a, mi toh kituak dia, mi toh, mi ngaihdan, mi kopdan, mi pomdan toh, huai toh kikim dia, kiphahniamna in a kipumkhatna hon gen ahi chih hiai mun a i mu ahi. Huan a i Laisiangthou a, i khat leh nih gen chet tuak mahmah om a, bung 2 chang 1 a i simna, huaiziakin Khrist a thu kihilh ding a om a, itna kinep theihna ding a om a, kha toh kithuah a, kilainatna leh kihehpihna a om leh a chi a. A sappau kihilh hi kei leh leh neu kha khenkhat a chianna ahi kha leh. Huai a ziak, a om a, a om a kichi kha, if clause a kichi ding a sappau a. If, huai ahihleh, huchi ahihleh, om ahihleh. Himahleh, hiai a, a poimoh mahmahna, first class conditional clause a kigelh ziakin a, if kichi pen kha, since chia leh leh thei. Dik leh dik zawzaw mah. Omzia chu, a om khak zenzen leh chilou, om ahihmanin. Huaiziak a kha kithuhilh di om ahihmanin, ahihkeileh huai mun khat a kihehnepna om ahihmanin, kha toh kithuahna, lainatna leh kihehpihna nei ta na hihman un, huaiziakin chi dan e. Om khak zenzen leh chilou, om khin ta, nei khin ta, Jesu Khrist a tang khin na hih tak man un a, huaiziakin ka kipahna, na hon lung hih bukimsak theihna un a, itna khat nei in, tup kibang nei in, lungsim kibang nei in a, ka kipahna hon kimsak un. I pat ni a i gen toh kinai mah, kibang mahmah zel. Huai a kipumkhatna nga, itna khat, tup kibang, lungsim mun khat, leh kipahna huai a, ngaihdan kibang, hon nei phot un huchiin a kei kipak di ka hi. Huai hi tua kipumkhatna nga, hiai mun a a gen ahi. Huchih lai in a chang 3 leh chang 4 a hon gen suk a, kikhenna ding leh kithupisakna ding ziakin bangmah hih kei unla. Lungsim niamlak in michiin amah sang a midang hoihsa zaw in, na lak ua kuapeuh in amah sang, amah ading kia en lou in, midang ading en hen. Huchiin a Jesu Khrist om huai lungsim nei. Hiai a hih di hon gen ta. A omzia chu, Jesu Khrist a huchia lungsim khat, pum khat, Khrist a hi khin ta na hih ziak un a, tun hiai teng na hih di uhi. Na hih louh di uh khat om a, na hih di uh thum a om a chi a. Hih louh di hon gen chu bang hiam chih leh, kisaktheihna hiam, kikhenna leh kithupisakna ding bangmah hih kei un. Kikhenna leh kithupisakna ding bangmah hih kei un. Mi hi a mak mahmah. Mi thupi kisa loute, pil kisa loute hi mi toh kipawl thei hetlou. A chik a chik a leh, amau thei kisa mahmah, midang theisa hetloute mi'n ngai khol hetlou. Huai khovel paidan a leh ahi. Huaiziak a mi toh kituak thei dia chu mi kipilsak lou, angsung khual louloute mi toh kithuah ahi. Huai mah hi hiai Laisiangthou gen. Huaiziak a hihlouh dia chih chu kipilsak lou kei unla, na angsung uh ang masial lou kei un. Khatveivei mi hihdan teng va en in haihuai sa vek. Mi omdante va demdem mawk, va taitai mawk. Huai om hi ve aw khatvei. Kua hiam Zodawn lam a khual va zin. Aman chu awlmoh mahmah a hoih deihna ziak a va gen ahi chih i theihpih a, hilele va hilhhilh mai, va taitai, a omdante haihuai bang va sa, mawl bang va sa, tawp in a sikhop mahmah hi di ua i chih thu ka za kik a. Ka mawl ka hai uh, hong gengen hong taitai di zaw, hong zin nawn dah mai ua. Kou haihai in ka na hai di ua, kou omom in ka na om di uh chi. Pilvanhuaina mai zen e. Hoih lua, a hoih kideihsakna chu hi, hilele i thu, i mi hilhten, i deihsakten, a theihsiam kei uleh bang ei ta phattuamna. Huan a mi hihdan tengteng hai va sak vek, en di, i pau zat mun mahmah khat uh. Zu lei bang a nek di tou puak in sing leh ka va ne in, nek khit chiang a, a nek zong a kum suk. Zodawn a tengte i va, i thuhilhna sek uh chu. Hilele maw, nek zong di chiatchiat in i zon ngapna mun a khosak kha hoih pen hi mai ahi. Khatvei Singngat Division a DS a ka om lai in a, kho khat in huai in a chi kha. Khua kisuan di khong, pem di khong, a hong gen di maimai na leh thu hong gengen nawn dah le uchin. Ken huai gen di hong kuan lou ka kichi. Himachal Pradesh a Masobra District a khatvei ka va zin kha ua. Kho khat bang chu inn khat cha om in chin a kho min uh kha Naya Gaon. Kho thak. Ahihleh na inn min uh maw na kho min uh chih leh ka kho min uh ahi chi dan. Innkuan khat. Mi innkuan khat leh kho khat a kingai li in leng a. Huan a huai district a inn li inn nga khong. Khosa khawm tangpi un chin. A inn uh nai a kinai a teng un chin. A inn kiang tengtung uh lou hi mai chu. Gialbem a om ziakin a ui tampipi a nei ua. Ei ngaihtuahna toh chu kibang hetlou. Hilele government a hoih a, inn nih inn thumte leh electric tung vek. Huaiziak a amau kha, a nek zonna uh, a inn kiang a zong un chin lou buk bawl ngailou chu. A inn uh kha a buk uh hi mai, a inn kiang a nek zong un chin, huchia kum tawn a tek a tek si a si thou ahi. Huaiziak a khatveivei, ei ngaihdan toh kituak lou tengteng hai i sak chia mi toh kituak theilou ve. Pilsak a kisa, saptuamte bang va hilhhilh, va hilhhilh in, i mi hilhhilhte'n a tawp chia, kou a pa suan dek nailou maw maw. Unaute, pil kisak luat hi mi toh kituah louhna hi ai. A lian zaw lai in a, politics ah leh hi ne aw, gam leh nam vai ah, society ah leh hi leh leh, unaute, ei pil i kisak luat a, i kideih khop luat leh kuamah nam kuamah pawl toh kituak ngeilou di hi. En leh diklouhna zek leh nei hi, ei leh i kibawl diam a, mi leh kibawl diam chia, i kisuktuah nang mun a om ngai ahi. Nupa i kiteng a i pat zan in leh gen ta, khat numei ahi a, khat pasal ahi a, i kibang mawngmawng kei. Hilele huai numei in a nungakna nusia a, tangval in a tangvalna nusia a, nupi papi hihna a hong kisuktuah chiang ua kigawm thei pan hi chu. Ahihkeileh, a pasal in a zi thu la ngei kei henla, a zi in a pasal thu ngaikhe ngei kei leh hiaite chi khiam chia kikhen di chu. Huaiziak a mi kipilsak lou vingveng toh kuamah khosa khawm theilou e. Kipumkhatna ngah chu maw, Jesu Khrist a kiphahniam zek mah ngai. Kipilsakna leh angsung khualna in bangmah hih kei un a chi a. A ban a hon genna, huai sang a hih di hon gen chu kingaihniam a, ei sang a midangte hoihsak zawk ding, midangte a di khualsak ding, leh Jesu lungsim bang put di a gen chiang dan. Kingainiam ding, kikhenna ding hiam, kithupisakna ding bangmah hih kei un. Lungsim niam lak in, mi chin ama sang midang hoihsa zaw hen. Na lak ua kuapen ama ding kia en lou in, midang a ding en sam hen. Mi toh kituah theihna ngah zaw, i ngaihsang, kingaihsang tuah zek ngai. Kisimmoh tuah vek, na semkhawm nainai chi om theilou hi mi mah hi. I buai tung a, i student leader te'n a hon hih hoih ka sak mahmah khat om in chin. Hun lemchang leh hiai kon gen dawk himhim di. Lampi khong kizui sek, mahni puandum, mahni ngawngoh chiat king ok. Huai hon hih hoih uh ka sak mahmah. Puandum ngawngoh exchange kikheng tuahna hun hon bawl tha hau i ve aw. Hon kheng tuah chiang ua chu, i puandum a pat a kha hiai, hiai nam, hiai nam chih kithei nawn mawngmawng lou. A kisa khat chu kitai ve. I kikhen tuah ma chu, i puandum a pat a, i thil oh a pat a, hiai chu hiai, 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 kikawk tuah vek. Tua kikhen tuahna program hon bawl uleh, kuamah kikhen zak nawn theilou. Unaute, mi toh omkhawm khosa khawm, ei hihdan kia hoihsa, ei pau kia thupisa, ei nam kia felsa, ahihkeileh banghiam khat i va hih chiang a maw, zir khe lou i. Tua i heutulian in a gen sek a, ka pompih mahmah khat. Kuahiam training di khat, khawmpi di khat i kisawl chiang a, i tun kik chiang ua i report masak pen uh, mi lak a i va tel leh leh mi leh bangpi hi kei chi nak sek hang a chi. Ka pom mahmah hi. Hilou, bangpi ahi uh chih di ahi. Ven huai mahmah chu, huai a mi hihdan, ei heutute mah fel zaw, ei heutute thugen mah chiang zaw, mi sa leh ei a te mah tei zaw, unaute, ahihleh hi maithei, a dik kei pumpi leh ka chi khol kei, himahleh i theih di chu, huchi tel a hoih i hih leh international player i hih hun ta hilou maw. Min international khawmpi nei a, national khawmpi nei a, huai a makai a, sappau vaipau ut ut zang ziahziah a om a, huaite khawmpi a va tel hang a, huaite vaisai a va tel hang a, bangpi hi kei va chih nilouh lai chu. Unaute, a bangpi hilou hilou a, a tehna kha ei culture a pat a thil et ziak ahi khak di lauhuai ka sa. Ei khedap bun in, ei tehna pat in mi thil thak, ei hihdan toh kituak lou photphot pom theilou i hih khak di lauhuai sa ka hi zaw. Naupang chik ka hi kei leh sam in maw. Lel tuailai chu hi nawnlou. A kum in hon pai pel ta. Hilele nuamlou ka sak mun khenkhat a leh ka gen kha. A nuam leh, nuam hetlou ka sak khat. Khawmpi a va kihoh heutu, national khawng, international level khat khawmpi khawng, seminar khawng a va hoh. Saptuam heutu ngen va tum e mut khatveivei bang leadership conference khawng e. Saptuam heutu lian pipi va tu, ei sang a upa zawzaw, senior zaw thamtham khawng. Tuailaite'n la hon pi uh naupang chikchik in. Pai leh, i ding duh. Hon dingsak uh. Action song chip mawk, a lit thuai da. En i biakin a leh kihih ut mengmeng lou. Naupang chikchik in la hon pi hon dingsak uh, action song leh hon kipeisak zaw mah. Lit thuai theilou mahmah. Leh ka ngaihtuahna hiai hong om in chin ni khat. Huchi a lin mahmah. A dikdik a chu, a praise and worship, biakna leh phatna teng ana zou e, lan huai hi chetchet kilut leh ki-ut ei chu siangsiang a. Naupang chik leh leh i lungsim kha. Hiai a, ei culture, ei tawndan toh kichimat lou ta i ziak a huai lam kha nuam va kisa hetlou. Hileh ka ngaihtuahna khatvei Toupa houpihna hin, ka pom a, hichi'n a hong om a. Huai mi hih dia chihte uh ka hih ut kei di leh. Heutute'n a nang na kuan diam, na hoh diam hon chih lai in a, kei ka hoh dah di chih leh khat kuan di leh lei voi. Ka hoh thei kei chih leh, kuahiam khat a hih di khat kuan di voi. Aw ka chih ngal a leh, hon zilsakte uh va zil a, hih dia chihte uh va hih suk mengmeng mai a. I ut kei leh i pokik nawn kei leh la maw. Huai ngaihdan Toupa houpihna in ka thei a. Huai van, huai ngaihdan ka neih nung chu nuamsa ka sa ta. Khawmpi dia chih leh leh hih suk. Lam dia chih leh lam khe suk a. I ut kei leh i hon pokik nawn sese kei a. A nuamlou chu video khawng a hong viral chu a nuam kei a maw. En huai mun a hih zual dia, theihtawp a va hih. Kuahiam in video a ana la, a khonung a hong viral chu zak a ka zak utlou hi. En huai mun chauh a dia hi in chin. Puak kik leh sawm tha lou. I zi leh tate leh saptuamte leh i hilh utlou. Khelhna zaw hi zen lou hi. Ei lak a leh thou, naupang lak khawng a thugen a hon seh uh. Pulpit tung bang a va tu kha. Naupangte'n heutute toh kithuai dia, action song chi ei ding maimah. va hih lalit lalit huai. I hih louh di chiang a hiai phur a phurte su thathou lou di kisuak. I va hih leh leh kizei tuan lou zomah. Unaute, ka gen ut om hi ve aw. Hiaite toh i kichimat nang a, ahihkeileh mi toh i kichimat nang a maw, i Laisiangthou in hon gensak chu, huai kingainiam in, Noah kia chi tentun kei unla, huai a paidan toh va kituak le uchin, hi kithutuah hi ve aw, kipumkhat hi ve aw chi ve. Mahni chih dan kia chi tentunte mi toh khosa khawm theilou hi. Mi hihdan leh pompih a, mi ngaihdan leh pompih a, a hoihloute chu i pawkik dah kei dia. Hileleh kituah nang tan bek a lungsim leh sukzat hi Toupa'n a hon sinsak dan ahi. Amen. A poimoh dan, i poimoh khiat dan, diklou mahmahte i voi mi toh kituak theilou. Den zek chiang a leh, kum thak hong lut diang a, i division bang leng kikhen lai di. Ahihkeileh local tuamtuam, mi ei local kia hoihsa, ei department kia hoihsa, ei division kia hoih i sak a leh, saptuam khat a omkhawmte nasa leh kingailou lai di ve. Toupa'n maw, nou kia chilou in a, midang leh hoihsa. A om nawn kei a, gen suk maimai leh. Om nawn kei a chi. Seppihte khat Mizoram a va om, Teikhang kha. Dapzar khua hi nou khua, Teihang. Va chi chi chiat. Teikhang ten za ut himhim lou. Ngai hetlou lel uh ve. Min Teikhang a chih leh Teikhang va chihpih suk a, ana luah lel lou. Va pil lou vingveng in, huai a omnate ahihkeileh huai lamte'n ngai himhim lou. Unaute, en di en common jokes chiamnuih tangpi a i neih khat uh kon gen aw. Sappau siamlou lou mahmah in sappau chiamnuih bawlna zang. A sapte taktak in khatvei a ngai kha a. Bang hi hiaite'n a hih uh, bang hi ta chi thupi sa himhim lou. Unaute, en chu Christmas khong chiang a, sappau ut teng gen in nui zaizai. Mi pau kha i theih kei leh chiamnuih bawl louh ngal di ve. Zahtaksak di ve. Mi culture leh zahtaksak a, mi tawndan leh zahtaksak a, i theih kei leh ei a zat lel di. Hileleh i theih a leh, i kizil ut a leh thu tuam. Huai midangte pau, ahihkeileh, hiai kha mihing ek ka sak leh, huaite ek chih khemkhem khu. Huai ei vion khen niamniam. Toupa maw, mi kisatheite kiang a om ngeilou, kingainiamte bel hehpihna a pe nak chi ve zil. Huaiziak a kipumkhat nang kum khat i gen di hita. Ahihleh, a kiphahniam sawm ngeilou, dik gigete toh i kipumkhat ngei kei di. Khalam vai a leh hi, salam vai a leh, innkuan a leh, mimal a leh, sepna pawl a leh, ei dik gige hileh chu kuamah toh kipumkhat ngeilou di hi. I hih tengteng i dik kei chi hilou i hi. Hileleh diklou thei. Ahihkeileh kiphahniam a mi toh kituak thei di tan a, mi level a om thei hi poimoh mahmah. Huai ahi chi. A te chang 4na gen a. Huaiziakin, chang 5na, Khrist Jesu a om hiai lungsim nei le uchin bang hita. A lungsim maw chang 6 apat in a 8 tan a chiang a chiang Toupa'n. Bang hiam chih leh, him amah Pathian bang a om hinapi'n Pathian toh kikim a om thil khiak la dingin a sep kei. Amah leh amah hong ki-awngsak a, sikha bangin a hong om a, mihing bang geiin a hong piang hi. Huchiin mihing mel a hon pua a, a hong kingainiam a, si dingin thu a hon mang a, ahi cross a sihna. A nasa thou maw i Toupa kipiakna. Lei leh van aman om hen chi a omsak. A sung om tengteng om hen chi a omsak. Huai sunga gamtang dia Pathian thupi ut ut hi se, om hen chi ziahziah pa kha, om hen ama thu a chi nawnlou dia hong kiphahniam a, eite tan dia hong pai chu. A huphurhuai dan. I Pathian hi ven, i chih a Bible hi ven, i chih mawk chiang a, a haksat luatna ngaihtuah ban lou, hichi'n hon gen leng a chiang diam. Sapte'n kha, i lak a tanchin hoih hong puak masate'n a hiai hon chi uh chi ve aw. I gengen sek uh. Mihing leh zawng kikal a na hi uh hon chi uh chi. Ahihleh koi lam ka naih zaw deuh ua leh. Zawng lam na naih zaw deuh. A mihing lam naih zaw deuh bek hon chi leh chu pomhuai ka sa. A zawng lam naih zaw deuh. A mel a pawl hi maithei maw. Zawng mel pu. Huai leh kei ve, mel leh puam leh kei ve. I omdan, i nek i dawn dan, i gamtat dan, i polteh dan, i omdan nengnung, i nit dan, i balh dan a gen chiang ua, zawng toh kinai hon sa mahmah. Dahhuai lou tel. Hilele ken thupi ka sak huai hong gente kha, huai zawng toh kinai mahmahte toh giak khawm, ta khawm, ne khawm, dawn khawm dia a hong kuan uh hi ua lamdang Toupa min i phat ahi. A haksa thou di maw. Amau gari a taitai ve. Changkang taka khosa ta, huaite'n maw, ei laka meh pok khawng ne dong kuan. Kum 20 phial pai hita kei Toupa gam nasep tungin a. Tuailaite toh Zodawn ai khua khat va ve hi ve ung aw. Ka buaina uh kon gen de. Kisil nang, ua khonawl a. A tel kha a thei tinten na om diam. Kisil nang chu huai a khonawl a lui. Va kuan. Hiai khong ngai tuailaite chiang chu Pathian zar a, Pathian hehpihna bathroom ngen a kisil hi tai ve sam a. Ka hong kisil dek chiang ua khan numeite'n a puan dip ve di. Chek kibuah di. Ahi dek chei thei mahmah lou. A tawp a, ka tuailai numeite un a, ai, kei, pasalte kisil masa un la nuai khit chiang paisan un la nuai, kou kong kisil di uh. Kou paisan non bangchi kisil a di ua maw. Va kidot ngam la hilou. En di, ka gen uh toh mi, i pianna, i lamkhiakna, i lamphumna mun a, va kuan hang a, i kisil dan leh kibuai thei lai te lei ve. Singtang lek petmah piang mihing ka hi kei leh. Leh Pathian hehpihna in a Lamka khanglian, New Lamka khanglian ka hi. Khual i va zin leh mun khenkhat a maw, nuam lou i sak simsim bang om thou. Haksa i sak simsim bang om thou. Tunai deuh in a, khenna, khukna, pastor group ah ka minthanpih hial a, lawmte'n hon tawngtawng ua, a theihlouh man uh ahi. Khukna nei a, Indian kumut a tut, India tutnate a tut, a haksat dan. Thei chiat leu chin vak chih tha dan lawm kei a. Hilele maw naute, eno. Huai a, ka tut ngam kei a leh. Ahihkeileh ken, kei meh nek dan kia ka nek ut a. Kei lup hun, kei thoh hun kia ka chih chih dia leh maw. A khualzin theilou di, a nasem theilou kei voi. Amau toh ka khosak khop a, na ka sep a, Toupa gam na ka sep khop theihna chu, amaute hihdan a, i mi i sate hihdan a, amau toh kikim a, ka khosak ngap chiang a, amau toh kipumkhat thei pan di kei voi. Pathian nasem a kuan in, ei mimal bathroom khong, restroom khong, delh chenchen i om a leh chu maw a sem tak nailou. Hei, GBC student te bangzah hiam hong tel ua. Na degree ziak a Toupa gam na sep theihna kong kihong din chin. Hilele tua na gen, tua i gente na man chiang a sem thei pan di lai nei ve. Bible zou, M.Div zou, B.Th zou leh chi leh, huai a om bangbang a ki manage, ki adjust na ngap kei a. Kei chu, kei, hichite hi theilou. Chihna hauh luat a leh a buaihuai na hi. Kuan dah mai aw, zin dah mai aw, inn a om aw, chih toh kibang hi chu. Huaiziak a i Toupa'n a, kei van kumpi ka hi, kei hichidan a khosa theilou di, kei a di chiang a, a van thupina teng hon tawisuk leh buai zak di voi. Huaite hon nutsiat chiang a, ei toh kichimat thei pan hi chu. Unaute, ei principle, ei hindan pangngai neih a hoih a. Himahleh huai, huai lou a hi thei hetlou ka hi. Ken zaw sik keu lou a an ne theilou. Ken zaw khut lou a an ne theilou. A chite leh maw khualzinna ngai a ngaihhuai lou hi. Sik keu om chia sik keu zang. Om, khut a ngai leh khut zang theite kha khualzin chiang a ngaihhuai. Khatvei Singngat Division a DS om lai in a, pastor te toh fellowship ka nei ua. Lawmte'n a theih lai ka gingta. Huai ka gen khak khat ka theih gige khat om. Pastor te kha sung hatlou bangzah hiam om. Huaite chu ngaisiam. Hilele ne chin dan a ana nei lou leh om. Malta bang ne lou. A tawp a fellowship a, kei malta han leh duh man de hi vek tuanlou a. gen, khawl deuh malta nek kizil ngai ve. Ei pawl, nasepna gam ah, kho-ulkai nasepna gam leh malta hanna gam ah na sem hang a. A pastor lom, a malta ne ngam lou ngen a va omdan om lou ve, ne zek ni kichi kei. Hiai kha Bible a om lou kha. A bung leh chang leh om hetlou di. Bible College a leh kizil khe lou ahi. Hileleh, i sepna mun a, i sepna, i saptuamte toh, i kipumkhat, i kichimatna ngam maw, amau nek bang ne suk a, amau dawn bang dawn thei dia i om chiang a, kipumkhat hi chu. Sawltak Paul in a gen nalh ka sak mahmah. Maitam, ahihkeileh milim kithoihna mai a ante, ahihkeileh hiaite huaite'n gen, dong dong kei unla, table tung a kiluite ne mengmeng un chi chu. A ziak na thei hia? Kei nek, kei nek lou. Huai lai a kha ana buaipih mahmah. Hiai, kithoihna mai a, milim kithoihna mai a, sa kizuak hia, bang sa a, koi a na lei ua, chih a dotdot chiang ua. A zin doutute, mualpho, zum, embarrass uh chu. Huaiziak a huaite dong dong kei lan min table tung a lui leh ne mengmeng un. Nek suk di mai. Paul in huai. Siangthou lou mahmah. Mi nek bawl teng bang gen di nei maimah. Ahihkeileh a huan dan uh dong, a leina uh dongte maw, khualzinna ngaihhuai lou number one ahi uh. I upate khat in a gen nalh ka sa mahmah. Bangzah hiam va zin uh. Voksa huan dek chiang a ken voksa ne lou, bawngsa ken bawngsa ne lou. Nga a duh lou om lai, aksa a ne thei lou om lai, a tawp in a. A loh ngaihna thei lou. Pathian min hong kuan hi uh teh, thumna i nei dia bangmah chi kei nu teh ka chi a voksa ka nekpih. Nalh sa mahmah. Unaute, Toupa nasem i kichi a, missionary in i kisawl a, department a Toupa min kalsuan a, hihtheihlouh i hauh luat a, mi khosak dan a i kiphah niam uh lou chia kipumkhat ngeilou i hi. Kigamla i hi. A dikdik a kou pawl a dia, kei mimal tak a di bang a maw, vaigam i khopi lam a hun zat haksa sa zaw kei ve ken. A ziak na thei hia? Dak 12 khong a non huanpih maimah uh zan. Dak 1 dak 2 khong a lum. Ei dak 5 gin ma deuh a khanglou a thou te a dia kha. A dak hong gin leh kithoh, kikhanglou thouthou. I lawmte nak khit khit uh ei thou. A zing pawt dite dak 8 khong thou. A nak chimhuai dan. Ka gen kha nak sek a, upa pa ban a na zak kha ka kisual lah di khonung lauhuai zen hilele kon gen thouthou lai di. Dak 4 a lenna airport a manoh di dak 2 tan houlim. Dak 4. Tomchik i mit si zual lou den chia dak 4 na ken ka hong kha di chu. Ki-ihmu ngam nawn se lou. Khangmat di kilau lou mahmah ta. Amah hong thou chiat in chin dak 4 hong kha a. Airport tung. A lenna hun nailou ihmut suak ta. Coffee hat a pang. Lenna sung tung chu ka kin ihmu te. Guwahati, Imphal a khanglou hi mai. Unaute'n di. Hilele maw huai kal a i zop khop chiang a amau toh va kichimat thei chu. Khat kon gen lai di poimoh ka sak luat ziakin. Khopi lam a program va zang. Hi saptuam heutute khat in a hichi'n ana chi a. Nou khong Dorcas Hall a om lai ven. Dorcas Hall a sep di hichi zah nei uh chin ua. Singtang a zin sek, khopi hong zin sek. Peih lian sa, hat lian sa mahmah hi veng aw. Ka kit kin dawn mahmah ua, ka dawnna chu a kipahhuai dan. Heutute'n, kou hilou, kou heutu masate'n huai hon patpih un chin. Hoihlou tel ahi. Heutute khopi zin, singtang zin, huai teng zin tuahtuah ung a maw, a lai a a kikim, a lai vel a hon kaikhawm thei ka hi uh chu. A zin ngap hetlou heutu nei leu chin maw, den chia file a kizou di hi aw ka chi. Ahi di maw chi. A zinte kipak ta chih leh hi pah lou. I hih tak a leh a zin zin pawl hi veng maw. Ka gen uh tom hi ve aw. Huai khopite'n lungsim ana nei un chin, Zodawn a inn tamlou chikchikte'n lungsim ana nei un chin, amau haksatna leh amau haksatna kibang hetlou. Heutute hong zin tuahtuah un chin, a lai a i hon sukkhop chiang a, i saptuam khe khat a pai chu. A gim, ahihkeileh pension tan a zin heutute nungzui, a thakheng ki hi lel ei voi khong. Huaiziak a tua kum tam nailou a, kei zaw zin peih nawnlou chin di vual ki hilou. Huai in a i saptuam hon gawm khawm ahi. Khatveivei Dorcas Hall nong hoh ua, non tuah kha lou chiang non ip la simna ua, zinzin kei leng keu vilvel a kipuak theih veve. A zin hi mi ma pum hoih chih gen hilou in a. Kipumkhatna i chih maw, ei comfort zone, ei nuamsakna pat a kiphahkhiat a, a poimoh ahihleh chihna hi, a tawpna pen ahi a hon gen ta. Ahihleh, huaiziakin Pathian amah nakpi in a hihlian a, mi laklak a min tungnung pen a pe ta. Jesu min a mi tengteng a khukdin a, vantung, leitung leh leinuai thil om tengteng leh lei tengteng in Jesu Khrist Pa Pathian thupina ding a Toupa ahi chih a puankhiak theihna dingin. Kipumkhatna dia poimoh mahmah chu maw, ei leh ei kiphatphat lou. Ei leh ei kitawisang lou. I Toupa Jesu'n a hih chu amah hih theih chu kiphahniam in chin, a tawisangna kha Pa'n a tawisang ei Toupa min i phat ahi. Amah ken ka hichi a chi chi lou in chin, aman chu voluntary exercise, a ut dandan a gamtat theihna nei, huai kenosis, huai nusia in chin, kisu awng in chin, huai teng a hong, Pa, kei thu hilou, nang thu hen. A hihtheih leh hiai nou in hon pel hen, hilele kei thu hilou, chi zel in chin. Aman bangmah deihtelna bawl nawnlou in chin Pa khut tang a. Pa'n a hih chu bang hiam chih leh, a tapa pa deih thei dom sang in chin, khuk tengteng khukdin, lei tengteng in phat, huai in a Toupa ahi chih puangkhia. Chiang mahmah ka sa. Unaute. Upate'n a mahni kiphat leh sakhi ngal a bangmah bang kei. Nal lou til. Ei u, i upate uh, i nu, i pipute uh hi Christian a suah ma ua pat a, a pilsa na piang uhi ve. I pau nak zat te pil a pil thei. En leh. Mi amau hong kiphat luat uleh maw phat beh uthuai nawn hetlou. Hilele, amau bangmah lou hong kingaih ua leh kitawisang, kitawisang, i zinna, i koih a va kigen, va kigen, va kiphat, va kiphat thei ve. Toupa'n kipumkhatna a gen chu maw huai ei chu. Unaute, ei nam, ei pau mahmah hoih maw, ei kholamte mahmah, ei behte mahmah, ei bawngte mahmah, i chih nilouh chiang a, i gen tam zaw khop leh mi'n hon ngailou ei kha. Nou mahmah nuam hi ve aw, nou namte mahmah pil hi ve aw te aw, nou vaihawm mahmah lian i chih chiang a, mi'n leng na ngai uh ei chu. Hilele ei chauh, ei chauh i chih nilouh a, ei pau, ei ham, ei tawndan, ei puandum, ei necktie leh ei tuamtuamte, i tuamna, i identity kia, i nak tawisang luat zen chiang a, midang a dia ngaihnatpihna om nawnlou ahi. Unaute, mi tawisang theih dingin a kiphahniam leh, huai a kipumkhatna i chi. William Carey kha mit mahmah na maw, a sih dek thumal a leh dawk lai va. Toupa gam na sem a, hichi tuk a pang, hichi tuk a gim. Hilele a sih dek a a duhthusam kha. Kei toh kisai bangmah gen kei unla, ka hondampa thu gen un chi. Talk not of me, but of my Savior. Kei toh kisai un gen gen kei un, ka hondampa thu kia gen un. Ka thohlawm thoh, ka thilpiak, ka nasepte gen gen kei un, Toupa gen un. Pahtawina a nak kilamet kei khe zou maw. Huaiziak tak a minthang ei chu. Mosi in a hansuang a neihlouh ziak a mi lungsim a Mosi hansuang di om maimai chu. Ka Bible graduate dek un a, heutute khat in sermon hon pia, Mosi in hansuang neilou, na hansuang di kilam ken chun, hon zou mahmah ka sa. Unaute, khatveivei maw, ei leh ei i kitawisang ut luat chiang a mi buai. Ahihkeileh mi'n tawisang beh ngai hon sa lou ahi. Huaiziak a ei hilou in a, Toupa tawisang leh, Toupa i tawisang chiang, Toupa'n hon tawisang un om a kai hia. Gentehna khat kon gen di, huchiin kon zou di, en di uh. Mundang khenkhat a leh, mission nasepna khong leh ka gen kha ngei ta. Mizo, Lusei pau. Na zak thadah a leh tawl a tawl di na hi. A ziak na thei hia? Ei pawl in tanchin hoih. Amah chu hiai a hong tou lut ei chu. Hilele ei kiang tung zou lou chin i, hong kithehdalh zou lou chin, hong lehlut nawn chin Mizoram apat hong lehlut ei chu. Tanchin hoih in na zak dan. Huaiziak tak a, tante Laisiangthou i muh maksak pen tanchin hoih Johan, Mizo pau kigelh ana hi zomah. La i theih maksak bangzah hiam, kei ka pa, ka pa bang a dam lai a lungleng deuh la hon sak chiang Lusei la hong pawt e. Bangziakin mi'n Pathian thu na zak maksakna, Pathian la a na sak maksakna ahih ziak a Toupa thehzak pau ahih ziak a ngaihna ta om ei chu. A nihna sap pau. Thugente'n thu na gen chiang Greek pau, Hebrew pau, sap pau na zang sek ua. Huai na sik khop leh tawl lou di sik khop nawn dah aw. Pom suk maimai aw. Laisiangthou bul kalh taktak di gen chiang a, a pau bul a Greek pau in hiai a chi a, Hebrew pau in i chih louh theih louh ei, a bul a hilhchian di ei kisak chiang a. Kia lou a, tanchin hoih huai lam hong kithehzak a, ei kiang hong tun nang a maw, sap pau hong kihawm tou ei ve. Bible i chituk hong kithehzakna sap pau ei chu, huaiziak a Toupa'n a pau vualzawl om in chin. A pau zat mahmah a Pathian thu kithehzakna om in chin, huaite mah pau vualzawl a om un chin, a pau mi'n a zat chiang ua, huai mah Toupa tawisang pau ahih ziak a hampha uh hi lel ei ve. Unaute, ei leh ei kitawisang sang ngai kei ve aw. Toupa'n a hahsep in sem leh, Toupa'n i pau, i ham, i chi, i nam, i saptuam hon dom sang dia, mi lak a lu a hon bawl thei i Pathian a kai hia? EBC population 60,000 kim lak hi. I phu hetlouh Toupa'n dopsangna tampi tang ta hi. Nepal mission field i chih khong gam khat hi ngal ve. Karbi Anglong ahihkeileh Assam a Dhemaji mission field i chih, mi a nuai a nuai, Manipur mission field i chih khong nak tam theilou ti lou ve mission field. Phat ahi. Pathian thu kong gen diam, na leader diam non ti. IM khawmpi ah ka tel kha, FMPB ah, EFI ah. A nuam mahmah chu maw, kou EBC a pat chu leh. Chi EBC te mi non thei voi, Toupa min i phat ahi. Huai mi theih i ut ziak a mission na sem i sam a, Toupa i it ziakin i sem a, Toupa'n a return, a hon thukkikna chu, koi lak hiam a phawk bat din hon koih a, Toupa min i phat ahi. APBF khawmpi ah ka va tel ua. EBC te chin. Oh, EBC ten special number nih nei nei ve maw. Nak nop hi na e. Mi khovel pumpi huap phaphial a vaihawm te'n a, EBC ten i special number tan zah bang leh mi'n ana theihsak ei voi. Unaute, huaiziak a Toupa'n na sem i sam a, Toupa mai ah i kitahlut a, i kiphahniam a, Toupa na i sep ut, Toupa'n a hon thukna hi tei mai voi, Toupa min i phat ahi. Himahleh unaute, i mission khong, field khong ah, ei pau i va hilhhilh dia, i culture khong, i tawndan khong i va hilhhilh dia, mi'n hon nawh pawt di uh chih pilvan huai ahi aw. Pathian thu i va zuak di uh. Pathian thu i va zuak di uh. I saptuam kepte leh kemtu saptuam a ka seppihte, ei kha, huai a social a, a khantouh nang uh hilhtu di lou a, khalam kem dia Toupa'n sawl hi. Pathian thu, khalam vai, buaipih pen in i nei di. A dang zaw a sem di omna di ahi. Toupa'n mohpuakna hon piak sem phot peuhmah leh, a dopsangna zaw amah ahi. Kipumkhat kichih nang a chu, ei lam kiphahniam a. Jesu Khrist sih bangbang a, ei, kei ka hichi, ka hichi thei kei chih chih omlou a, Toupa hon sawlna munmun a kuan a. Toupa'n hon dopsang tantan kipak taka pom a. Hon dopsang kei leh leh kipahtawi luat leh, huai a tutna hoih luat leh va delhdelh khol lou. Toupa'n huai kipumkhatna hon gah suangsak ahi. Heutu masate'n tampi ana thuak mualsuah nung a saptuamte kemtoute hi unaute. I heutu masate leh i missionary masate, huaite lungsim. Theology dik a dik, Laisiangthou dik a dik a hon patpih uh. Khamitna diktak toh hon patpihte uh sunzom din Toupa min i kichial ahi. A thutak Laisiangthou i gente Toupa'n i tan chiat a din vualzawl hen. Topa Le, tuai hun zat di na gotna hun ahi a. Khawmpi 19na zang thei dia i om leh, huai hun a vaihawm ulian dia, zan a tel ching a omte na gotna hun zang dia kisa hi. Amaute hehpihtakin hiai lam hong pai le uh hoih di. Business Chairman Upa G. Zamdouthang. Huan a Business Vice Chairman Upa G. Khupchinthang. Huai chiangin a Recording Secretary Upa T. Songzamang. Huai chiangin a Assistant Recording Secretary Upa T. Khupzabiak. Timothy nihna bung 2 chang 14 leh 15 kon sim di. Hiai theisak inla, thute leltak tunga a kisel louhna ding un, Toupa muhin phatuamngai takin sinsak in. Huai kiselna bangmah a phatuam kei a, a ngaikhete adingin siatna ahi zaw. Nasemtu, zumna ding neilou, thutak thu diktaka zang, Pathian pomtak hi dingin, nangmah kipe dingin, theihtawpin kisin in. Toupa gam nasepna, saptuamte toh kithuahkhawmna, mohpuakna i kigot chiangin, I chit pen ziak ahi kei a, Toupa'n hon got ziak ahi chih i thei a. Hun tampi ah kei zaw chih i kikauna hi a, himahleh tuabang hunte ah Timothi kianga sawltak Paul in a hanthawnna, huai mohpuakna, huai tanvou a tan semsuah dinga Pathian pomtak a hih theihna dia amah lam a kisukna Toupa adia pomhuai ahi chih a Laisiangthou i simna akipanin a muh theih ahi. A Laisiangthou i sim Toupa'n i tan chiat a din vualzawlsak hen la. Division kumsim khawmpi 18 in, noute division kumsim khawmpi 19na khawmpi ulian, business chairman, vice chairman, recording secretary leh assistant recording secretary dingin a hon telching a. Hiai dinmun leh na telching a na omna bang uh Pathian min a sang di na hi na uh hia? Pathian min a sang di na hi uh taklatna din Pathian leh hiai a paikhawmte mitmuh na taklatna un na khut uh na hon lik thei di uam? Toupa'n thupina tang hen la. Toupa gam nasep zoh nailouhte sem ding, division kumsim khawmpi 19na ulian, business chairman, business vice chairman, recording secretary leh assistant recording secretary hihna leh mohpuakna len dingin noute saptuam sik leh tangin, tuin hiai na leh mohpuakna, hamphatna leh tanvou, Pa Pathian min, Tapa Jesu Khrist min leh Kha Siangthou min suangin ka hon guan ahi. Tuni a kipan thuthak om nawn mateng hiai nate muanhuai leh kizen taka sem zou ngei dingin Toupa'n hon kithuahpih tawntung hen. Tangtawn Pathian, Pathian hing leh siangthou, ka chit pen ziak uh hilou a, ka hoih pen ziak uh hilou a, na gam na ka sep duh, tanvou ka tan duh hamphatna, koute adia tu hun a non piak, kipahhuai sa in Toupa na kianga kipahthu kon gen uh ahi. Mihing lama etin, Toupa Pathian hiai a, khawmpi 19na ulian dia ka telte uh leh, a ching ua, a bukim vek uh, chih nang om tuan din ka gingta kei a. Himahleh Toupa hiai na leh mohpuakna, amau tunga khawmpi tungtawna sawta om ta. Na min a nangmah buanga a san uh, hehpihtakin nang pompih inla, makaih inla, vaihawmna tutphah tut chiang un, na cross limin liah inla, huchia Toupa a hawm, a sai, a gelte uh leh a thutanna lakte uh chu Toupa, na saptuam khanna, minamte khanna ahi kia hilou a, nang kiang thupina na tanna ahih theihna dingin, Toupa na vanzat a zang a, a thak a na Kha Siangthou a thaunilh thak dingin, na hehpihna ka ngetsak uh ahi. Hiai na leh mohpuakna, Toupa, a sepsuahna dingin, kum khat bang a ngak uh ngai ahihmanin, hiai hun sunga damlou hitanna, haksat theihna chi tuamtuamte laka nang kemin, chingin ompih inla. A sep a bawlna uah na vakna, innsung lam kikepna, mavanna, lohchinnate pia inla Toupa Pathian. Huai vaihawmna, khawmpi, a hong hih hun chianga, kizen tak, na vak tak, lungsim min taka a sep theihna ding un. Na Laisiangthou a ka muh bang un, kizil a ngaihna mun amaute leh kizil a, theisiam a ngaihna mun a theisiam dinga, na hehpihna toh na tonpih a, na ompih dingin na kianga ka thum uh ahi. Toupa, na sikha David, naupang chik a laltutphah na tutsak a na ompih a, Solomon, naupang chik a laltutphah na tutsak a na ompih bangin, amaute leh buchinglou a kisakna zahzah un na ompihna tangsak inla, Solomon kianga na piak pilna, Solomon kianga na piak na vakna toh vaihawmna, vaisaina, kizen taka sai thei dingin ompih in, makaih tawntung ta in, thupina nang a hih theihna dingin, amaute tengteng na pi a, na ompih a, na vualzawl di hon ngenin, ka Toupa Jesu minin ka hong thum ahi. Amen. Hehpihtakin a mipite lam hon nga leu chin hoih di. Le, hiai i mai a ding heutute, upate, heutu a nei a, khawmpi 19na vaisai dia kisa, vaisai ding a i hih manin a, amaute na guan khin ta, amau leh Pathian muanna toh sang ta ahih dungzui in, ei mipite'n leh amaute thuman ding, amaute kithuahpihna hoih pen pe ding a, sepkhawmna khut taklam pia hi chih i lahna in a, hehpihtakin a i khut taklam lik lehang hoih ding. Toupa'n thupina tang hen la. Huchiin a ne ding lai uh hen la, i vek a chibai ban lou i hih ziakin, ken a chibai ka hon pe dia, huai zoh chiangin amau leh tutna tu dia chia, kei hun zou di ka hi. Pathian vualzawl hen. Pathian vualzawl hen. Pathian vualzawl hen. Pathian vualzawl hen. Chi na. Zou ni a. Thupuan. Thupuan khatna ah, tuni tak biakna leh khawmpi khakna kikhopna dak 5 leh kim ding ahi. Saptuam mipi, khawmpi palaite kia lou leng, khap saptuam mipite a tam thei pen kikhawm leng a hoih di, kikhop dak 5 leh kim ahi. Tu zingkal a biakna kikhop sunga BYF lapawl hong kisate tungah, amaute tungah kipahthu i gen a, lapawl heutute tu i biakna kikhop tawp phet chiangin a, veranda a tum lampang a counter ah va ki report dingin i kitheisak ahi. Lapawl heutute veranda a counter hiai sak lampang ah va ki report un chi'n i kitheisak ahi. Kikhop tawp phet chiangin a DEC khawmpi uliante leh i thugente biakin nunga meeting hall a paikhawm ding chih ahi. Zan a i vaihawmna hun dak kal 1 in a zekaisak mahleh hang dak 10 in i pan a, dak 3 leh minute 50, dak 4 ging dek takin i zou a, palaite hahpanna ziak bang ahihkeileh palaite phattuam ngaihna ziakin a, i vaihawmna tluang takin a lamzang takin i nei thei ahi. Huan a, i DS office a i staff te, clerk te fel mahmahna ziakin a, tu zingkal kikhop tawp chiangin a, zan a i vaihawmna thupuknate leh i vaihawm hun sunga proceeding te a copy lak theih dingin a, a om ta a, hiai hi tun zingkal a kikhawm mipite hi mawk lou in a vaihawm palaite a ding bik ahi. Mipi in i mawk lak kei dia copy a kidaih ding, a mi hisap a kibawl ahih ziakin a, kong lam a biak, i pawtna mun nih om a, hiai lampang a om a, huai ah ana koih di ua, kikhawm i pawt kawmin a palaite'n a ei copy di chiat la leng a hoih di. Tunung chiangin a tua i lakte leh tel in a i khawmpi vai himhim leh i thupuknate a kim zaw in a, a bu in i bawl dia, mimal a hong kipe nawnlou in a i saptuam tungtawn in a i copy ding a bu a hong kipe ding ahi. Kipak e. I vekin i ding di aw. A lamdang hi chih ka la hi tawntung ding, hiai la i sa khawm di. Lamdang nuamsa in ka ding hi, Nazareth Jesu mai ah. Mi hong hithei Toupa ka Pathian uh, EBC Lamka Sub Division kum sim khawmpi 18 veina, a masate leh a nih veinate hon zang zou sek a, tua hun thumna a bul hon patpih a, amah biakna leh amah pahtawina leh a thutak ngaihkhiaknate leh Toupa hih ding tuamtuamte zou thei a hiai tan hon pitu Pa Pathian nangmah na ziakin, a masa in na min thupi siangthou phat in thupina pahtawinate nang kon pe masa uh ahi. Toupa, tu sun hun a khawmpi a na mi siangthou paikhawmte lak ah ki-itna, kiniamkhiakna toh kipumkhat thei chiat dingin, i Pa Pathian hon itna, a Kha Siangthou kithuahpihna leh a pina leh makaihna tu leh tangtawn noute lak ah om gige ta hen. Amen.